Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yani masamızdaki maddeleri görebildiğiniz kadarıyla slime yapıyoruz. Ve slime'ımız annemin en sevdiği renk kırmızı ile olacak. Bir saniye. Ben de merhaba diyebilir miyim? Tamam hadi. Herkese merhaba, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ateş'le beraber mutfaktadayız. Ve sizin çok istediğiniz için bugün slime yapıyoruz. 2 tane farklı slime yapacağız. Bir tanesi benim slime'ım olacak, bir tanesi annemin slime'ı olacak. Bu iki slime aynı renkte olacak ama içlerinde bir tane fark olacak. Benimki altın püsküllerle olacak. Simler. İşte simlerle. Benimdeki böyle bir renkli toplar olacak ama her şey açıklama yapmayalım Ateş. Yavaş yavaş ne kullanacağız onu da başlayalım. İlk olarak ne yapıyoruz? Boraks. En önemli slime yapmak için madde boraks işte. Tamam anne, lütfen bir şey soracağım. Buyurun. Şu an yaptığımız şey ne kullandığımızın açıklaması değil mi? Evet, öncelikle boraksı alıyoruz. Normal bir kaşık. Bardak içinde su ile karışıyoruz. Yani normal yemek kaşığı. Yemek kaşığı boraks. Buyurun Hatice'm. Ve içindeki su ekliyoruz. Yarım bardak su ekliyoruz. Annem birazcık gösterim yapmamış. Ama ben hemen size göstereyim. Buna benzeyecek. Su. Sen de koyacaksın yani ben fark etmez. Yarım bardak su tam olarak tam. Bunun yarısı zaten. Evet. Şimdi boraksını yaptık. Karıştırıyoruz iyice. Bu yeterince oldu mu yoksa fazla mı? Oldu. Yani biraz eğer sıvı olursa biraz da boraks ekleyeceğiz. Tamam. Sorun yok. Boraksla iyice karışıyoruz. Boraks iyice ermesi gerekiyor. Şu an yani bize bakıyor olabilirsiniz ve uğraştığımızı görebiliyor olabilirsiniz ama aslında burada yani önceden yaptığımız borakslı suyumuz var ve sandığım kadarıyla ondan devam edeceğiz ama belki fikrimi daha değiştirebiliriz. Evet, uzatmayalım. Aynen öyle. Burada hazır boraksımız olduğu için erilmiş olan azıcık dökelim. Yani bunu çırpa video 50 dakikaya gelsin istemiyoruz. Yarısı bana, yarısı sana. Bana kendimi fazla biraz koydum ama fark etmez aşkım. Anne cimrilik yapma. Cimrilik değil aşkım. Buradan biraz koyarım ben sana. Sonra biraz erisin. Şimdi ikinci açı mı? Açı? İkinci step. İkinci adım. İkinci adım ne Ateş? Sen açıklama yap şu anda. İlk olarak sen açıklama yapacaksın diye biliyorduk. Ben? Sen yap. Neyse tamam. Su bazlı tütkücü. Tütkücü mü? Tutkucu ne? Tutanak. Tutak ne? Tutanak ne Allah aşkına anne? Tutanak yapıştırıcı. Tutkal. Tutkal aşkım. Yani bilmediğim için sana dedim sen yap. Onu da böyle iyice koyuyoruz bardak içinde. Ateş yap sen kendine. Allah. Dur bir saniye. Dur. Benim bardağım. Senin bardağın orada pembe. Onu da kullanabilirsin. Bana niye pembe bardak geliyor? Pardon aşkım. Mavi. Tamam ya bir şey olmaz Tamam. zaten koydum. Kusura bakma. Anne. Yalnız çok fazla yorum gördüm yani insanlar senin Türkçenin gerçekten kötü olduğunu düşünüyor. Bence videolarda birazcık daha gayret koy. Tamam. Suyu koyuyoruz. Ilık su. Değil mi aşkım? Çünkü bu yapıştırıcı biraz olması gerekiyor. Ilık su çünkü boraks erisin. Annem şu an ne dediğini bilmiyor. Ilık su koyuyoruz içinde yapıştırıcı içinde biraz erisin diye. Senin de beyaz koyayım mı? Tamam koy. Dur. Ne kadar az kaldı senin için? Dur. Ne? Ha. Ne yapayım aşkım? Dur bir saniye. Birazcık elime geldi. Karıştırıyorum Ben zaten iyice. hepsini koyuyorum. Tamam koy onu içinde güzelce. Böyle sıvı Su koymanın şekilde. kötü hali mi var? Sıvı şekil zaten. Birazcık yapıştırıcı tabii ki. Aynı kaşık değil mi? Aynı kaşıkla karıştırabilirsin sorun yok. Karıştır onu iyice aşkım. Şimdi slime'ımız en sevdiğimiz kırmızı renginde olacak. Ve nerede koyayım onu o rengine? Koy işte içine. Burada mı? Suyu içinde koyayım ne olacak? Fark etmez zaten. Kıpkırmızı olsun istiyorum. Böyle kırmızı bordo donuk olsun. Sen
Ben Böyle açık açık e, kırmızı istiyorsun. Pembelik donuk. Yoksa- ben nasıl istediğimi anlarım. Tamam sen de kendine yap. Ben de bunu biraz böyle karıştıracağım. Çünkü benim slime kırmızı olacak. En sevdiğim rengin kırmızı işte. Kırmızı ne? Kırmızı. Anne kırmızı ne? Buyurun bakın. Yapıştırıcı Sahtesi. suya baksana. Hop. Şimdi onu koyuyoruz içinden. Dur, öncelikle şeyde koyacağız. Ben de sim, altın sim koyuyorum şu anda. Kırmızı ve altın. Oho, bayağı koydun sen. Vay be. Hangisi daha güzel olacak acaba? Evet. Bunu karıştırıyoruz. Ne kadar karıştıracağız? Ay birazcık Bayılacağım kadar. kaşık. Hiç benim katı olmuyor. Neden bilmiyorum ama hiç katı olmuyor. Biraz şeyde köpük koyalım mı içinde? Koyalım. Burası tıraş köpüğü. Tıraş köpüğü değil, tıraş köpüğü ve sanırım tıraş köpüğünü çırpaladıktan sonra koyuyoruz. O önemli değil. Koy sen şimdi. Tamam. Ne kadar tamam ben zaten Kendin ölçüne göre yani. Hop. Biraz şey yap. Çarpalım. Dur bakayım. Vay be. tamam Buna annemin bak. özel güçleri var. Ya versene hayır. Ama ben- attım ama. Ya Allah aşkına. Sen bana ayda sür, sen bana sür. Burada Ben koy. niye sana Burada koy. Aynen bu senin için yeter. Benimki kötü olsun istiyor. Aşkım. Oo, nasıl güzel oluyor. Oo aynen. İşte şimdi bunu iyice karıştıracağız arkadaşlar. Ha benim bütün püsküller gitti. Biraz da ekleriz sonra. Benimki çok güzel gözüküyor. Gördüğünüz gibi yani slime'da ben daha becerikliyim diyebilirim. Bence de Kolaylıkla. aşkım. Bakacağız yani. Ben de hala umutumu kesmeyeceğim. Devam ediyorum karışmaya. Ha, Çok mu su püsküller koydum alt- acaba düşünüyorum ben. Püsküller altta kaldı. Püsküller Aa, yok yalnız abi, anne. bilmiyorum. Anne, cimrilik yaparak bana çok büyük bir iyilik yapmışsın. Neydi o? Sen fazla su koydun, ben az su koydum. Ben aslında yeterince su koymuşum. Aynen öyle. Bence de su çok fazla koydum ben. Ondan dolayı benimki biraz şeyde olmuş. Oy. Çorba gibi oldu. Baksana. Yalnız annem çok güzel söylüyor. Wow. Tamam hadi. Ha ben de izliyorum Ateş. Ben benimkinin bayağı bir pofuduk olmasını istediğim için birazcık da tıraş köpüğü koyuyorum. Senden sonra ben de birazdan koyayım. Belki bir şey olur ya. Oy. Hop. Yok anne, ay Allah aşkına ne yapıyorsun? Bana biraz koysana aşkım. Anne bence Hepsini sen koy. harcama. Hepsini harcamıyorum ya, onun içinde çok fazla var. Benimki sanki olmuyor. Aa, bir de sanırım benimki gibi ellere yapışmaması için losyon sürecektik. Onu sonra önce şeyde bir iyice şey yap, karıştır. Sonra onu elime başladığın zaman önce losyon sürürüz ellerimize. Sonra artık onları... Tam benim slime'ım azıcık sıvı. Yani bunu sürede koyması gerekiyor aslında yani. Şimdi ben burada 2 saat bunu dövüşeceksem zaten katı halinde gelir yani herhalde. Ama benimki zaten çırpalaya katı haline gelir Demek herhalde. ki sen kazandın bu challenge'ımız aslında. Anne sen nereden biliyorsun? Belki defa de benimki yapıyoruz. çok kötü olur. Challenge olduğu için yani. Oy. Ama beni katılaşıyor biraz yavaş yavaş. Aynen anne. You keep dreaming. Wow, dur aşkım sen istiyorsan losyon sürelim elinle. Anne artık losyonun kurtaracağı hiçbir şey yok. Dur. Bir saniye. Anne tamam anladık, kaslarını insanlara show off etmene gerek yok.
Aşkım you need to do it. Can you do it? Tamam hadi yaparım tabii ki de Allah aşkına. Çok fazla köpük koyduğun şu anda da şey de olmaya başlıyor. Yumuşatıyor yani. Evet işte yumuşak olmasını istiyorum ama... Tamam. Sanırım annemin yaptığı gibi Benimki olmayacak. yaptığımda... Benimki olmadı. İstersen ben onu biraz karıştırayım. Sen Anne, de elini hayır. yıka. Elini Tamam. yıka, elini yıka ve gel. Hadi. Tamam. Hadi 2 dakika. Ve o kollarını da çek yukarıya. Aferin ama ha. Aferin sana, bravo. Her neyse, bir önceki karede gördüğünüzden yaklaşık 15 dakika falan geçti ya da 10 dakika. Ve anneminki hala çorba gibi. Ama Ben çorba benimki... slime yapmak istedim Ateş. Ya anne, eminim. Evet. Benimki gibi olmasını istedin. Baksanıza, Çok bu su koydum. tam oynanacak hale geldi gibi. Seninki çok güzel oldu. Neyse benimki olmadı aşkım, yapacak bir şey yok. Çok su koydum. Anladım şimdi. İkinci yaparsak becereceğim yani %100. Söz veriyorum sana. Belki de slime'ın farklı türlerini falan yaparız. İlk Yapıştırması olarak diye. benim kreasyonum, yani ilk başta ben yapacağım. Sen yap. Ve yani farklı slime türleri yapmamızı istiyorsanız o zaman lütfen aşağıdaki Yorumlara yapın. aşağıdaki yorum kutucuklarından birini seçiniz ve yazınız lütfen. Çünkü bu benim için ve annem için çok güzel bir Deneme oldu. aynen çok güzel Eğlenceli bir de oldu. çok güzel bir deneyim oldu. Godzimiz de geldi. Annem niye her zaman Godzi diyor diye sorarsanız, Godzi, Godzilla'nın kısaltması ve köpeğimiz o kadar küçük ki, köpeğimiz çok küçük ve Godzilla canavar, çok büyük ve yaptık. Yani Adı Godzilla ve. işte Atayım mı? hayır anne ben atacağım. Hadi. Hayır yani komedisine yaptık. Şimdi 4 yaşında oldu. Bu Godzilla. yıl başında 4 yaşına girdi. Haydi bakalım. Slime'ımız. Dur anne. Ellerine Tamam sen yap, tamam sen yap, hadi sen yap, hadi sen yap Kayıyor. hadi. Yani Ateş bir şey söyleyeceğim. İnanamıyorum sana, o kadar krem sürdün ki. O kalp izleyicilerimiz mi yapacaksın? Aynen, izleyicilerimiz için kalp. Ve hemen söyleyeyim, kötü gözüküyorsa benim suçum değil. Her neyse arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi kalbimi bitirdim ve bu kalp bizi destekleyen herkese gelsin. Ve Sizi çok seviyoruz. Yorumları bol bol bekliyoruz. İzlemeye devam edin. Ateş'le hangi video görmek istiyorsunuz benimle? Onu da mutlaka yazın. Sizin için her şey yapacağız. Sizi çok seviyoruz, öpüyoruz. Hoşça kalın. Kocaman öpüyorum ben ve... anne dur. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen büyük bir like atmayı unutmayın. Ve ben ve annem mutfağımızdan iyi akşamlar diyoruz. Hadi görüşürüz Mutfağımızı artık. temizlemeye devam edeceğiz yani. Buna bak yani. Kim temizleyecek bunu? Ateş. Anne sen döktün.